senin gerçek oğlun Muzaffer. Sana doğru bir adım attım ve ayağına kadar geldim. Tren kaçalı çok oldu Muzaffer Bey. Emre %100 sizin oğlunuz. Ve ikiniz birlik olup bunu benden sakladınız, öyle mi? Düşündükçe delirecek gibi oluyorum Suat. Artık seni görmek istemiyorum. O Muzaffer hesap verecek bana. Derhal evimden çık git. Ne senin derdin ne? Benim bütün derdim sensin.